me promenant sur la route de Nogent, j'aperçus une demoiselle abritée par son ombrelle. Sous sa robe crinoline, elle cachait la coquine, quelque chose qui, croyez-moi, aurait mis jaloux un roi. Moi j'ai vu et puis j'ai vu et j'ai même tout entendu, cette chose qui sous son jupon me donna un grand frisson. Posant son regard sur moi, elle augmenta mon émoi. Moi je suis venu et puis j'ai vu et j'ai même tout entendu, mais je fis semblant de rien et poursuivis mon chemin. Sa voix soudain m'arrêta et je revins sur mes pas. Je suis revenu et puis j'ai revu et j'ai même tout entendu, puis j'ai promené ma main tout au long de son machin. Oh mon Dieu que c'était doux, ça avait du poil partout. C'était chaud et caressant, même humide par instant. Si vous aviez goûté ça, vous auriez tout comme moi. Pensez jamais me lasser, si elle ne m'eût arrêté par quelques mots pleins d'allant. Allez, ne faites pas l'enfant, donnez-moi plutôt le bras et laissez mon Pékinois. Depuis ce jour, nous sommes trois à vivre heureux comme des rois. Et je bénis le chien-chien qui m'a fait avoir sa main. Et je bénis le chien-chien qui m'a fait avoir sa main.